Bir gün 3-4 tane arkadaş toplandık, eğlence merkezine gittik. 3. katında bilardo oynadık. Bilardo bitti, eve döneceğiz. Dedim merdivenden inelim, değişiklik olsun. Bir baktım merdivene böyle yuvarlak şekilde aşağı iniyor. Kafamı eğdim, merdiven boşluğu görünüyor orada. Bizim arkadaşlardan bir tanesi kenarına oturdu, dedi ben buradan kayarak inerim. Tuttum kolundan, çektim kenara, dedim geri zekalı mısın oğlum, sen görmüyor musun buradan kayılır mı? Hem yüksekten iniyor hem böyle dönerek iniyor, saçmalama. Düşeceksin dedim, ananın bilmem neyini göreceksin. Lan sonra galiba beni şeytan dürttü. Ben dedim buradan kayarım. Oturdum kenarına, sadece 3-4 santim kaydıktan sonra dengemi kaybettim. Arkaya doğru gidiyordum. Ama baya şöyle merdiveni yandan ters bir şekilde gördüm. Dedim öldüm lan, Allah çarpsın öldüm. Baya kafa üstü 3 kat yere çakılacağım. Öldüm dedim, bıraktım kendim. Son anda bu daha demin ananınkini görürsün kayma dediğim arkadaşım beni kolumdan tutup bir çekti. 3 hafta kekeledim, konuşamadım lan. Çocuk hayatımı kurtardı oğlum, hayatımı. Sonra çocuğa döner ısmarladım, ödeştik. Ama ölüyordum lan. Lan ne salam ya.